Nigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai ko napanre manengngi sininna umma'na Nabitta, mappammulai umma'na pammulangnge lettu kiama lino. Appalanna, ko mappanre ko 10-na Muharram. Iya ko tatambai di balancana, masagena nalliangeng ala untuk mappeca. Magi napeca isurongi, nasaba iyaro de nasiaga ongkoso'na namaega nalaowi. Masawe. Iya. Ya, ini tau sogi aja natakkacucu mappeca. Tau kasiasi mi tu isuro mappeca, apa isuro massidekka. Gitu. Jadi tau sogi, appanre sukkuki, engka melli passero, engka makkeda iya ko tapaulna, sero-sero ni pangkaukeng makanja e mujamai. Passero, bettuanna tambah-tambahi nya mala madeceng mopa, iya ko pada mujama-jamamu tau dolo sibe taung itu kan tau bangkerro. Iya. Itu kan, iyaro pattapie, makkeda attapi-tapianni, yasengnge pattapi tu ya, biar ropona. Bettuanna abbiani pangkaukemmu masalai mutaro makanja, attapi-tapianni. Nah, iyaro passeringnge makkeda mappepaccing, bettuanna seri-serini jamu, umpadai mabela. Iyako mabbicara keistimewaanki, sitongenna engka eppa uleng diistimewakan oleh Allah. Disebut Asyharul Hurum, yang pertama adalah sitongenna sitonra tellu. Bulan Sya'ban, Ramadan, Rabiul Awal, bukan, Rajab, Sya'ban, Ramadan, yaitu bulan haram. Engka ciddi terpisah, itu Muharram. Jadi, ini yang bulan disebut bulan haram. Engka tau panrita makkeda, itu karena peristiwa haji. Di situ dilarang berperang. Ya, nasaba peristiwa haji kan, Rajab itu sudah berangkat haji. Orang-orang dulu. Iya ko Rajab, jokka memang nih. Itu. Sya'ban, kemudian Ramadan. Itu kan Ramadan bulan puasa, sehingga tidak boleh ada peperangan. Nanti ini pulang dari ibadah haji, itu bulan Muharram. Jadi, itu supaya perjalanan umat Islam pada waktu itu tidak diganggu. Tapi ini menjadi bulan haram. Iya ko yang kedua disebut juga, katona teppuki lalenna Korang malebbina Puang Allah Ta'ala makkeda, "Walayalin asyr." Yang disebut di situ 10 pertama bulan Muharram, iyanaro riaseng idi nanti sampai ke Asyura. Kemudian yang kedua, 10 pertama di bulan Zulhijjah. Kemudian yang ketiga, 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi 10-10 essona. Istimewa itu. Bettuangenna esso makanja. Magi na to makkeda esso makanja, nasaba hari itu adalah hari yang istimewa narekko makkasiwiangngi. Termasuk magampang itarima paddoangengnge. Nah, amalan ini, iya ku iya makkokkoe, iyanaritu 10 pertama bulan Muharram. Jadi mappammulai, kan onna makkedaka ulenna to, ulenna makanja. Jadi amalan aga makanja iya kibbua iya selalenna siulengnge. Nomoro siddi, iya ko tulle appuasa, mappuasa, appuasaki. Istilahnya tapegaiwi puasata okki lalenna uleng Muharram. Ko de tulle mappuasangngi siuleng bujuru, mappammulai tanggala 1 lettu tanggala 30-na Muharram, 1 tona lettu 10-na. Makkiro. Ko de tulle ya, appuasaki. Jadi ko de tulle, makkedaka na, ko de tulle mappuasangngi siuleng, okko tona 1 lettu 10-na. Iya ko de tulle okko 1 lettu 10-na Muharram, duangngesso, 9 sibawa 10. Edo. Iya ko 9-i makkedaki puasa Tasu'a. Iya ko 10-i makkedaki puasa Asyura. Nasaba kaje bahasa Arab. Iya ko tis'a sembilan. Iya ko asyara kan 10. Makanya makkedai te Asyura. Jadi kan hari ke-10. Jadi iyaro 10-na Muharram magi na istimewa di kalangan umat Islam. Sitongenna tennia sellengnge bawang, sininna nabie napaturungnge Puang Allah Ta'ala, maegangngi, de to nakkeda iya maneng. Kebanyakan nabi mendapatkan keselamatan ataupun keistimewaan bertepatangngi 10-na Muharram. Makkiro. Jadi, iya ko to melo, istilahnya ko to melo mabbicara esso makanja, ko to mabbicara esso makanja, aga tennia je ro esso di, wettu. Apa iya ko esso belum tentu makkeda esso aga natujui. Wettu makanja, de tu mabbicara esso, apa ko esso kasi ni Salasa, Rawa, Kamisi, Juma, Sattu, Aha. Mabbicara esso, iya tu mabbicara wettu. Iya ko wettu kaminang makanja, 10-na Muharram. Kaminang makanja, narekko ibicara ko lalenna siulengngewe. Iyana ko to mabbicara sitaung patampulang. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Kemudian Muharram. Eppa uleng disebut ulang bulan haram, makanja. Iya ko itanda sia gagaewe, lai persempit i. To makkada engka sinapau ko orangnge makkada walayalin asar. 10 essona, 10 wenninna. Kega iyaro? Iyanaro na makkadaka, tanggala 1 lettu 10-na uleng Zulhijjah, tanggala 1 lettu 10-na uleng Muharram, tanggala 20 lettu 30-na Ramalang. Iya, 10 terakhir bulan Ramadan. Itu istimewa. Iya, ku iga tellokko si uleng Muharram, 1 sampai 10, iya ko melo ipersempi, 9 siba 10. Tapi iya asera e sitongenna e, magi ni appuasang. Nasaba iyaro Nabitta, wettunna natanai Israel e, iya nama musuh e makkokkoe. Itu, iya nama musuh e makkokkoe. Natanaiwi Israel e, pa mappuasai. Makkada magatosi ko mappuasa okko 10-na Muharram e. Makkedai, sukkuruki. Itu ro. Sukkuruki nasaba ipassalama'i nabikku. Kan Nabi Musa ipassalama ko kajaranna Firaun. Wa iya je tu Nabi Musa lailellungngi. Ilellungngi na okko tantara e. Apa mappallalangi, mallagai anak gurunna Nabi Musa sibawa anak gurunna raja e. Napallalangi. Na iyaro batena pallalangi apa tau mawatang. Nakkatenniwi limanna nappa naddempereng. Pa itu Nabi Musa ko nakunciwi badanna, massu bulu-bulunna ko jujunna. Tau liwa watanna. Engka lalo ko riwaya runtu makkeda ko nakunci badanna Nabi Musa, tarakka palona. Itu, iya, tau pawatanna itu, natu ampai nakkatennini naddemperengngi. Naddempereng toi iyaro wawanna ro, kan napalalangi. Tapi batena mappalala naddemperengngi. Jeppui naddemperengngi. Iyanaro anak gurunna raja okki batue teppa. Iyanaro namate. Itu. Iyanaro nasabari naisappa ni lellung. Nabi Musa natu ilellung, tasi noloi, de memettona gaga pattulu sangadinna pattulunna Puang Allah Ta'ala narennuangeng. Apa tasi yolona, tentara mappulo sebbu monrinna. Iya ko idi makkuaro makkeda, nasiborongi te. Iya ko to rewa, manessa di mate, mate lai jemmuki. Iya ko to maju to mate labu, apa tasi. Okkoni ro nakkeda anak guruna, umma'na Nabi Musa, "Musa, manrasani tu, apa ilallu siba umma. Nasa manrasani tu Musa, to mate na tu, apa mappulo sebbu tu tau palellungnge, tasiloanna tu yolo, di Laut Merah pekoni." Makkeda Nabi Musa, "De, engka mopa puakku." Iyanaro nillau Nabi, nangillau doang Nabi Musa. Na pas 10 Muharram iyaro. Itu kan. Iya. Jadi, iyanaro naisuro Nabi Musa mabbampangi tongka'na. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Aga hubunganna tongka'e sibawa tasi?" To? Iya, kira-kira. Aga hubunganna? Iya ko tongka iya bampanna kada wae tasi ai dega ilimpa lagi de na metti. Apalagi ko tongka mi iya bampang. Tapi iyanaro yaseng mukjizat. Jadi makkada demi na melo Puang Allah Ta'ala paturungi pattulunna lokko atanna, ko degaga usahana. Ah, iya nabicara gurutta. Pada mi Maria wattunna najajiangeng Nabi Isa ko Baitallahmi, makkunrai de nengka nagessai aroane, meming mana, degaga tau nasibang. Gitu. Ipadde, isuroi madde, pa makkeda, "Ih, makkunrai macarepa je iye. Maneng kana dara mattampu na dega lakkainna." Ale isuro madde. Iyanatu nadde lokko Baitallahmi, tau matoa wettang isuro madde, mallalo kasi. Leppani okko Baitallahmi, apa tau manguriwa na rodene nissengi alena makkeda memi mana. Mapaddi wettanna leppani, okko to karomai sanre, okkoniro najajiang Nabi Isa, okkoniro Baitallahmi ro. Onronna Nabi Isa jaji, jajiwi Nabi Isa maliwasengngi Maryam. Apa tau silalona mimmana, maega darana legga, madodong nyawa, macinna manre, macinna minung. Na degaga tau. Pekkoni makkedai Puang Allah Ta'ala, "Rongkoi iyatu karomae." Makkedai gurutta, "Maneng kai suro rongkoi karomae tau silalona mimmana tau mapeddi wettang." Maga mapeddi. Matanna ipaturu bawana iyaro bua karomae, taddenna bawa nanrei. Makkedasi gurutta, "Dena melo Puang Allah Ta'ala pake dalleki atanna ko dega pakkaresona." Nah, jaji suro rongkoi, de tania limanna napake, apa alani gare dasare. Batakkaluku melo irongko makkuana taddenna buana de nalakkalengnge, apalagi makkunrai-kunrai, na silalona mimmana. Lekke'nami, tania limanna napake, lekke'nami naggesokeng, nadunu buana karomae. Makkeda to panritae, tania toje tu galakna tauwe nabutuhkan Puang Allah Ta'ala. Demi nacocok ko dega bate limammu. Inatu makkeda ko to makkareso, jamono taliwe-liwe, ipassalewe lettu tengnga benni de memang matinro matae. De tona ko atu. Tuanganna biasa-biasa mo. Iye. Apa iya tu leteanna dalle mako. De mina pake dalleki Puang Allah Ta'ala tau cia makkareso. Akkaresoki. Ya japa mula, akiboki jama-jamang, iya nangkena letei dalle. Makko maneng mitu nabie. De namelo Puang Allah Ta'ala tulungi nabinna narekko degaga lalenna. Kega lalenna? Nabi Musa tongka nakkatenni. Apa iya mani tu makkatenni tongka e? Iyanatu mabbampang okko tasi. Nabbampangi okko tasi e tappa tappue. Iyanaro nolai. Iya kenyangkau pi tongkana Nabi Musa makkokkoe nyameng paga. To memang kibua jambata tappa jaji. Itu. Jadi, iyanaro nabbampang, nolani mattekka. Tapi iya Firaun e naisseng makkeda tau jago je iya Nabi Musa, tau itulung. Iyanatu ampai de namelo, de napodang anak gurunna makkeda leppakko, aja matteru. Labuki konnoki, ite naisseng makkeda to labu kon tonno okkoe. Apa iya Nabi Musa tau itulung, tau itarima doanna, naisseng matoje. Tapi natahangi nyaranna, macai malaikae. Malaikae macai. Iyatu ampai, Pak. Saya dapat itu di kitab risalah. Iyatu bahaya toko, iyatu malaikae makere-kereng okko idi. Itu, ya jajalalo tapakere-kereng malaikae. Malaikae macai naseng salama'i Nabi Musa, salama'i ye. Narekko de niakkalengi. Iyanatu ampai narubai pakkitanna iyaro nyaranna Fir'aun ro, na ida makanja laddai hanita iyaro nyaranna Nabi Musa. Makanja laddai. Iyanatu nalengi bettuanganna nakalabui matanya. Itu karena malaikat. Narubai alena mancaji olokolo, naita iyaro, iyanaro napoji ladda iyaro nyaranna ro Fir'aun naita. Iyanaro naccuri iyaro nyarangnge. Makko mani batena Nabi Musa tuppui na de namelo. Tuli jokka matteru gangka no tasi'e. Iyanatu nalabu. Tapi labui, depa namate, apa tuli kampa'ni ro. Jadi makkedaka iyaro, berarti de nisseng nangewe. Tuli kampa'ni ro meni labu, nappai makkeda mateppe'na okko puanna Nabi Musa. Jadi, tapi okko mani tigerro'na monro nyawana nappa mainge. Iyanatu nakkeda tau panrita. Iyana poso mani, cau mani, nappa toba. Sebetulna, sijakka mani nyawana nappa toba. Ai, tapi itarima moro. Makkeda mateppe'na, dan itulah sehingga jasadnya masih dijaga. Iya, dinampakkan itu. Jadi, agguruangeng ro maraja, Pak, Bu, makkeda, iya ko engka gaga akkaresoki, aja tapetturennu. Iyami ko dena gaga wedding onroi makkuraga lianna sapuri palani istilahnya. Illau donni. Illau donni. Apa iyapa tu natembus tongeng paddoangengnge naseng tau panritae? Dan saya yakin itu betul. Iyapa tu natembus paddoangengnge ko la haula wala quwata illa billah. De nabettu paddoangetta ko tania la haula wala quwata illa billah. Iya nengka mopa tonroi sanre, de nabettu. Iya nengka mopa di siddi juta ko kantotta tillau doang millau dalle, natoli makkeda mokki ko de gaga nengka mo adiku. Makko tu. Tapi iya ko de nagaga, cappuni dio ko de nagaga dui, de to gaga dio ko bangnge, de to nagaga anu. Natakko butu laddeki. De nagaga tau wedding yonroi minreng. Maccenneni mattalipong, maga de je ga tau mepa pinrengi. Na to makkasiwiang moko Puang Allah Taala. Paling awali palata, iyana tiasa la haula wala quwata illa billah. Makko maneng mo tu nabie, de na yewai, apa kene engka mopa laleng lesse lari, lesse mopa lari. Cuma de ni gaga na nola lesse, tasi lo yolona, massabbu tau imonrina lellungi. Jaji kega meno la lesse de gaga. Okkoniro wettunna tembus paddoangengnge nasaba de mettona gaga naggangkulleangeng, de mettona gaga elo ullena, kecuali elo ullena Puang Allah Taala. Makkotiha. Makko maneng tu, namanya Nabi Yunus, wettunna nemma bale, aga mena pigau. Yunus bin Matta. Aga mena pigau. Nabi Yusuf itarungku de gaga tau wedding mewaiwi. Makko toi. 10 to Muharram tu nilappesseng. Yunus bin Matta massu pole perruna bale wettu deje nakkeda Puang Allah Taala anrei. Apa iya napodake de napodangi bale makkeda anrei. Mate Nabi Yunus, makkedami Puang Allah Taala, emmai. Itu maga ketombang ma pabbura siba manre. Jadi ketombang manre pabbura gareppui. Iya ketombang ma pabbura iya ma malibui. Makitu jadi laipodammi balewe makkeda emmai. Apa iyanatu Nabi Yunus, nabi paccoddokeng. Iye, paccoddo, coddo mi atumpai madde. Itu, makko iye. Nulle engka paddakwa ko kampotta makkoro. Pake target, makkedai. Iya na de mumainga gangka seko assona, lau salaiko. Biasa ki runtu tau makkoro. Biasa runtu tau makkeda de. Kan nacaramai anak guru anunna, umma'na, wawanna. Makkeda iyana de mumainga gangka seko assona lau salaiko. Bettuanganna, nalengi jangka. Nalengi jangka. Iyanaro nakkeda, apa iya ko nadakwaiwi umma'na, oh, ega pabbicaranna. Engka metto tau makkotu, iya ko idi caramaiwi, oh, ega pabbicaranna. Wah, samanna to mita suruga, muli wakkai suruga. Makkotu, anggotana Nabi, apa makko itu ampai madde, nasalai umma'na. Nasalaiwi makkeda, nena tu nillau, makkeda tapitangi Puang paccalla, apa de namateppe. Madde ni. Purani nale jangka tellungesso na de natoba. Nasalai. Nasalaiwi, sisenna nasalai, menre. Menre ni alungnge mapattang, menre ni angingnge. Nappai makkita maneng iyaro tau purana dakwai nasawe tongeng nasengnge, nasengnge Nabi Yunus e. Nabi tongeng nasengnge, tongeng nasengnge, nappai millau doang, addampengi, Puang. Nappai mau mateppe, apa nita manenni paccallangi muba, nitani alungnge mapattang melo, pada ko melo maruttung, engkani angingnge pole, nappai millau doang kada toba. Jaji de na jaji calla. Tapi takkala coddo'ni Nabi Yunus madde, mabbiangngi alena lokko wiring tasi'e, nappa menre ko kappala'e, sisenna menre ko kappala'e, lolo kappala'e, de na mabela kappala'e, lolo naleppang, leppang. Naso, nawise, ninagani, de cessa onronna. Akkana tura yaki bua, makkada yoki maneng yasenna tekko kappala'e, nappa yundi. Nigi-nigi buang asenna ku iloti, iyanaro isuro no. Itu tu. Sisenna lai goccang. Nassu ina asenna Nabi Yunus menre, nasa makkeda iyaro nahkodana, ai sala goccakko. Tolaiwi, aja na. Tau kanja iyatu, de na mungkin iyatu passabari na de na tau pakanja iyatu. Tenre pemang iyatu, goccang pemang. Igoccangi na asenna mo buang. Kedua lai buka asenna si. Makkeda ro nahkoda de, ulangi pi. Amene ya goccangi. Nalengi napatama nagoccangi. Nite nabukkai na asenna si, makkedani. Aja na mugoccangi pemang ya pallupa no. Karena iyattiami mettoi. Naro itahangi ko Puang, lupa no, iyanatu namma ibale. Iyanatu nengka paddoangenna, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Magai nabaca iyaro, nasaba nemma ibale engka makkeda kapitu ibalewe, pitu bale memma'i. Nemma iyo bale, nappa kasi bale loppo memma iyaro balewe, nappa siaro pitu susung. Pitu susung iyaro balewe ro. Iyanatu nakkeda iya ko mallapi-lapi, massusu-susungi masalamu, iyana sikiri mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Apa de na mungkin tu engka masalamu ko de gaga, agaga pura mupigau. Engka mi tu makaleleang. Apa Yunus na makko? Yunus bin Matta na. Alena makko manessa nabi, nasalaimi umma'na, bettuanna engkami je tu masalah, mpai pura mujama, mpai pitako sussa, bacani ya he. Toba'no, tapi toba'na leang-leang. La ilaha illa anta, degaga puang sangadinna ini puang. Subhana, maha suci, inni kuntum, wangakui aleku he, minaz zalimin, dia gau bawang aleku he. Jaji, iyaro iyana riaseng toba, tania istighfar. Yasengnge toba, iya ngakuimi alewe salah, iyana riaseng toba. Ikere, la ilaha illa anta, angakui jo Puang Allah Taala, degaga puang sangadinna idi puang. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Engka ka gau bawang aleku. Iya solangi aleku. Jadi, iya ko de tassempajang, idi pura mappangewa sibalakkaita, pura tanennaki baineta, anakta engka masalah. Angoloni, taingerrani kesalahatta, nappa makkedaki, Puang, iya je tassala. Macai bawang haji rona. Itu bettuanna tappa menre bawang sia emosikku. Iyanaro tanu tapangolo, abbicara ogini. Itu, iya ko meki pake barakka'na Nabi Yunus, iya tapakeni, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Iya. Angakui Puang Allah Taala, iyana riaseng toba. Iya. Makkuitu ampai ipassalama tiro, 10 to Muharram. Ita kere. Nabi Yusuf massu pole penjara, 10 to Muharram. Apa itu Nabi Yusuf? Nabi ambo'na Nabi Yakub. Massilessurenna Nabi Yusuf, Nabi to? Laiyawa maneng iya Nabi. Nabi Yusuf natu pa yabbeangngi okko silessurenna pano ibungnge. Makkedai gurutta, iyatu Nabi Yusuf, nasaba maladde ipoji okko ambo'na, wettunna laipadde yabbeang Nabi Yusuf, engka makkeda 40 taung, engka to makkeda patampuleng. Tapi iya ko iya wanue sedding, patampuleng, kuyakini tu 4 bulan. Patampulengngi ambo'na Nabi Yusuf terri. Terri Nabi Yusuf itu. Liu ko angkanguluangnge terri, tuo batu kawu-kawue. Onro ladde'na bersedih, angkanguluangnge nonroi liu, tetti wae matanna, tuo batu kawu-kawue okkoro. De topa kapa ga baineta idi terri gangka tuo batu kawu-kawue ko angkanguluanna. Wae matanna patuo iyaro batu kawu-kawue ro. Onroi tana kasi terri, nassabari tu nabuta matanna. Iya. Terriwi tu. Jadi, makanya tu engka tu paddoangenna. Nah, itu. Makkeda aga nabacani parewakeng pakkitanna. Iya, katu ko korangnge, tasappa iyaro. Jadi 10 to Muharram. Jadi Nabi Yusuf, Nabi Nuh, kemudian Nabi Yunus, Nabi Ibrahim, wettunna itunu, 10 to tu Muharram nassu, kemudian banjir Nabi Nuh, 10 to Muharram, kemudian Nabi Adam, itarima toba'na, 10 to Muharram. Jadi makkedai tau panritae, ina iya 10 Muharram esso makanja ladda, wettu makanja ladda. Iyanaro nia puasang. Dua agaga isurongngi, mappuasa sibawa massidekka anre. Appanreki, iyanatu ampai mappeca tauwe. Mappeca-peca pitung rupa. Engkani loka lolo, engkani kacang ijo, engkani cempe, kemaneng pokokna. Yang penting pitui. Makkadami okko riwaya e lao runtu. Nigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai ko napanre manengngi sininna umma'na Nabitta mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Iyaro tujuanna, ulangi pemeng, supaya tapahangi. Nigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai ko napanre manengngi sininna umma'na Nabitta mappammulai umma'na pammulangnge lettu kama lino. Appalanna, ko mappanre ko 10-na Muharram, engka riwayat rampei, walaupun mengatakan itu hadis dhaif. Tapi demi fadailul amal. Yang kedua, makanya appuasaki nasaba isussui dosae sitaung labae. Nigi-nigi mappuasangngi 10-na Muharram, yaddampengengngi dosana sitaung labae. Iya wettunna 9 Zulhijjah mappuasaki sitaung mangoloe. Kan makkiro, yang kemarin itu, uleng riolo kan, 9 Zulhijjah, puasa Arafah, sitaung dosa yaddampengi tapi yoloe. Iya ko Muharram 10-na, sitaung dosa yaddampengi tapi imonrie. Jadi 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Untuk 9 Zulhijjah kemarin akan datang. Iya 10-na Muharram yang telah lalu. Sitaung dosa nasusu. Berarti sessomi mappuasa. Ina, maupa ladda ki hako tulle mappuasa. Esso aga je ro natujui matu? Aha ya? Esso Aha. Esso Aha natujui. Iye, tanggal 6. Iya, jadi tausahakangngi. Makkuye. Makkeda mape nangka to mappuasangngi aserana, Ustaz. Engka to 10-na. Iyaro aserana makkedai Nabitta, mappuasa tokki, Pak, nitani umma'na kaum Bani Israil, umma'na Nabi Musa, makkeda, "Magi mappuasa?" Makkeda, "Passalamai nabikku." Makkeda Nabitta, "Iya lebih berhak sukkuruki iyatu." Jaji napodangngi umma'na kada to mappuasa ko 10-na Muharram sebagai tanda kesyukuran. Jadi iyatu 10-na Muharram puasa sukkuru. Makkedai sahabat e, itu rencana sahabatna Nabitta. Nalengi saran Nabitta, napodangi, "Ya Rasulullah, de toga nasengi Israel e matu kacio-cio. Apa alena kattu lima puasa memang, tau-tau. Idi mi nappaki memang puasa. Makkeda kammai idi kacio-cio, apa alena la yolo jamai. Makkeda pada-padaki mappuasa 10-na. Makkeda Nabitta, "Iya ko malampe umuru, malampe sungaku, udapi tau pemeng, wappuasati aserana." Nah. Jadi ko malampe umuruku udapi tau pemeng, Nabitta ro makkeda, "Iya ko malampe sungaka udapi tau pemeng, wappuasati aserana, tania 10-na bawang. 10, 9 dan 10 Muharram wappuasang." Dena nadapi Nabitta namate. Dena nadapi tau pemeng. Iyanaro nakkeda tau panritae, niga melo pabolei minasanna Nabitta. Lo? Apa pura naniakanni untuk melo mappuasangngi aserana, tapi dena nasempa nadapi namate. Makanya makkeda niga melo pabolei minasanna Nabitta, appuasangngi aserana. Nah, itu. Jaji esso aga ro natuji, esso Sattu. Iya. Tabbagi dua ni pendapat e. Perlu ni upahangi, pikkina iya. Makkeda iyaro Nabitta mannia mappuasangngi aserana supaya dena pada puasana Yahudie. Jadi, iya ko tujuanna supaya dena pada, namo tania aserana, wedding 11-na. Jadi, 10 dan 11. Apa iya kan Yahudi mappuasa 10-na, memi supaya tidak sama. Makkeda, iya ko akkeda aserana 10-na atau 10-na siba 11. Iya ka ko 11 natuji Sining. Na duani nakenna cidi mani jama. To? Jadi engka kama makkeda, tania tu bang aserana, namo 10 siba 11 atau 9 dan 10. Yang penting de to pada Yahudi makkeda 10-na baya puasang, apa melomi ko dena to pada. Makkiro. Tapahang ya? Jadi, iyamitu ampai berbeda pendapatna ulama e. Engka makkeda, appuasangngi, yang penting berbeda. Iye. Nalani, idi mani matu ro, kega metola. Itu, iya ko Siningngi makanjani, itu. 10-na Muharram, mappuasa sibawa mappanre. Lo podangi di bapak-bapak, tenna ibu-ibu podangi. Bapak-bapak iya. Tatambaiwi di balancana baineta okkoro 10-na Muharram. Laisunnakengngi, nanjurkangngi Nabitta. Ya, itambai di balancana. Sidekkaiwi baineta, sidekkaiwi anakta. Elengi passidekka. Nanigi-nigi tau lomoiyangngi passidekka lokko keluargana, okkoro 10-na Muharram, lailomoiyangngi dalle'na gangka sitaung mangolo. Itu barakka'na. Iya ko biasa talengi di baineta di balanca 10 mi sebbu, paggennani 50 sebbu. Iya. Itu. Iya. Manrasani bapak. Itu. Iya. Siapa yang menambah nafkah, nafkah istri ditambah. Iya. Alengi nafkah. Anak-anakta sidakkai, anak yatim kongka, anak-anak wedding sidakkai, 10-na Muharram. Iyanatu ampai tomatoatta riolo, para ulama menyuruh maga mappeca. Iya ko tatambai di balancana, masagena nalliangeng ala untuk mappeca. Magi napeca isurongi, nasaba iyaro de nasiaga ongkoso'na namaega nalaui. Masawe. Iye. Ya, idi tau sogi aja natakacio-cio mappeca. Tau kasiasi mi tu isuro mappeca, apa isuro massidekka. Gitu? Ya, idi tau sogi, apanre sukkuki. Nah, ina tu ampai mappengajian mana tu te biasa 10-na Muharram, memang mappanre. Iya. Padahal de iya tu anunna passidekka mi suroangngi ko tu. Idi mani berupa makanan, berupa uang. Pokokna sidekkaki, mudahkan, mudahkan di situ. Anak-anak tatalengi di koro belanca. Ya ko biasa na ta 5000 mi siesso, pagganna ni 10.000 siesso. Makkeda anu nak barakka'na 10 Muharram. Nah, napahangi kada wah, lebbi di ko se magiro na mega. Iya, kada barakka'na 10 Muharram. Itu, jadi itu kuncinya. Engka to tu napigau makkunraie. Oh, mangelli passero, melli pattapi, melli bakoro, melli saji. De tu ko jero tamissa. Siaga pi menne? Oh, 17, piye? Iya. Iya jo parellu palempurengngi. Sitongenna ka wettunna telleng lino, labu lino, iyaro kan Nabi Nuh, ya. Nabi Nuh isuro makkibua kappala, makkedaki di Nabi Nuh. Itu ko gurutta Kali Sidenreng, makkedaki itu Nabi Nuh. Itu Nabi Nuh isuroi makkibua kappala, nasaba melo terjadi tsunami. Iyanaro natemmeng lino telleng tongeng. 10 Muharram nappa sandar kappala'na, nappa metti wae. Naisuro penre anre ko kappala'na. Kolo-kolo'i penre, sininna wawanna napenre, iyanatu napenre anre, pitung rupa anre napenre. Napenre ko kappala'na, iyanaro nanre. Na nadapi 10-na Muharram nappa metti. Metti wae, metti lempae. Na dena nasiaga nanre, na cedde maneng mani. Iyanaro namelo kasi nasuangengngi umma'na nasaba cedde maneng mani. Nillau doang, tapaggennekengnga Puang. Maega kasi wawakku melo manre, iye na dena nasiaga. Iyanaro nisuro pasipulung iyaro aga senna gandungnge, werre, resa aga ko mai, nasuro pasipulungi. Nappa isuro nasui, pasigaru maneng iyatu. Munasui, tari mega waena. Ah, nanasui iyaro anu cedde'e, napegai waena. Pitung rupa aga-aga napatama koro. Iya ko engka gaga nasu na mega waena, mancaji pecai. Iyana tu magi na pitung rupa, nasaba pitung rupa memang tomi anre nabawa, napaccappureng manenni. Iya manero napasigaru-garu maneng koro napatamai. Nanasui nataroi mega waena, mancaji peca. Itu di 10 Muharram. Jadi, tau acappureng isuro mappeca. Iya, tapi engkai di nala tapauli tau panritata. Tau matoatta nala tapauli, sennuangeng. Mappeca, malomo dalle. Yang kedua pitu, mattuju-tuju. Macca teppa kalui. Apa mega toje tu tau matoae, nappa sigala-gala. Asso Salasa naseng. Aja lalu mappammula ko Salasa, ya sanna mopa sala-salang. Salasa, sala-salang. Degaga. Biasa engkero makkedaka, makanja tu ko anak-anak, idaftar ko sikolae, daftar Salasai. Apa esso Salasa tu napancaji Puang Allah Ta'ala paddissengengnge. Jaji ko to melo matuntu paddissengeng tu makanja ko esso Salasai. Iye. Wah, iya siaro nasa majami atu ko Salasa, Ustaz, asanna mopa Salasa, sala-salang. Iya maneng. Itu, itu. Engka tu, kedua tellu makkoro. Iye. Termasuk ni lontara itu kan, perlu tasampaikangi. Engka tu biasa tau napake wettu-wettue. Apa iya tiap lontara e, Pak, saya tidak salahkan. De usalahkan itu lontara. Saya itu masih biasa membaca, membaca itu. Apa iya tu lontara e itu dibuat dengan satu generasi selama 80 tahun penelitian. Iya. Iya tu lontara e. Jadi iya tu lontara e, de tu nakkeda yakkibua bawang, 80-na tau makkalu iya tu nappa jaji. Iya. Iyanatu ampai tau matoatta riolo. Namo serri e minissa to makkeda de nalabu serri makkoe ko de namabbua. Aga senna jero pacci-pacci. Iye. Makkeda iya na de nabbua pacci-pacci tu de nalabu. Iye, engka to tu sarri yoko tu galungnge makudara, madingki-dingki daunna, mapute bunganna. Iya naita iyaro nasai macawe serrangnge. Engkani atuo sarri, sarri minita. Engka lalo iya, Pak, keluargaku dan masih hidup sampai sekarang. Namo bere-berewe nissetto. Lontara napake ro. Namo bere-berewe mi lolo nissetto makkedai sekitar seko esso na nangka busi loppo. Wah, iya konite bere-bere parurui tellona massu napenre yoko nu matanre nasang. Iya matu ko cappu i tellona natamai tu wae iya raserenna. Accana, lontara itu. Jadi itu pengamatan. Mega pake iya tu. Tanra bosi engka tu cenga, naitami posisinna anak ulengnge. Pa itu anak ulengnge lette-lette. Iya ko bunga mubba ulengnge nasa, oh, titti lokki ulengnge. Mega tu bosinna. Iya na titti lokko, ei, serratu maega. Gitu kere. Makkeda iya na titti lao rijang ulengnge cedde. Ka tu ulengnge. Ko mubba kadang miring begini, kadang miring begini, kadang begini. Na, bagaimana guru iya tu? Jaji tania iyaro istilahnya tau panrita makkedami. Iyaro agagae tanra-tanra nappitang. Tapi iyaro tanrae tidak mutlak. Iyanatu ampai makkeda lontara itu bukan ukuran mutlak. Pada maneng ilmu hikmah, Bu. Sama ji itu. Makkeda iya nengka tau anak pammulanna, anak pertamae. Nala tu sipa makanja'na ambo'na, tapi nala tu sipa majana indo'na. Anak pammulangnge. Iya ko engka ana'ta pammulangnge tite gare. Indo'na tu naccuri ko ka sipa makaleleanna indo'na, okki tu maddekke. Te sipa makanja'na ambo'na, okki tu maddekke. Jaji nengka sipa'na indo'na misalna ki gore-gore ciang mette, lette tu lokko anak pammulangnge. Igore anak pammulang tadi mengutu. Itu. Makko tu. Jadi aga kekuranganna indo'e, engka tu ko sipa'na matu anak pammulangnge, okki tu maddekke. Kelebihanna bapakna, okki tu maddekke anak pammulangnge. Anak kedua sibalikanna. Sipa makaleleanna ambo'na, engka ko tu. Iya sipa makanja'na indo'na, engka itu nala. Itu anak itu. Jadi itu hikmah, artinya bukan ukuran paten. Nala to tu dasar hikmah, makkeda iya ko anak pammulang aroane, ambo'na tu yolo mate. Iya ko makkunrai pammulang, indo'na tu yolo mate. Itu di hikmah itu. Aja mo tamaselang, ha? Aja mo. Aja mo. Makkeda mena atulla yolo ya. Iya. Aja tamaselang. Iya. Ini bukan ukuran paten. Istilahnya gurutta, itu kebanyakan. Ah, iyanatu ampai makkeda misalna, anak pertamana mate, makkeda yo natolai ambo'na iye. Lo? Gitu. Ah, kada natolai ambo'na iye, iya matu la yolo. Makiro. Jadi itu hikmah itu. Jadi bukan ilmu paten. Istilahnya kebanyakan. Iya, iya masaworoe. Jaji de nakkeda mutlak. Jaji jamo tamaselang ini. Kada iya aroane anakku iya natu la yolo. Itu pakiro. Iya, itu ilmunya. Ulama-ulama kita dulu yang ngaji-ngaji di mengajarkan hikmah itu ya begitu-begitu. Iya. Pada itu asang-asangnya, Pak, ada semua. Tapi aja na urampe maselang mana siki matu. Makkeda, iya. Rewa nape malokkorona mangellie to? Banyak saya komparasikan itu ilmu, Pak. Biasa ka makkutana-tana, dua tellu tau onroi makkutana-tana, siruntu itu. Termasuk engka biasa baca-baca, bobbo biccu. Iya. Termasuk ya tu ya, biasa usalahkan. Ya ko to mabbere selleng ibali pala lima yang kabakkoro biasa to. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Saya pernah dapat itu, ternyata ada hadisnya. Biasa runtuk. Cuma itu tidak masyhur. Botting paru ka ro biasa nengka bobbo biccu, saya buka itu. Lau bacai. Sampai saya baca itu khitan untuk anak perempuan. Ada juga hadisnya. Aga je ro naseng idi ogi makkatte. Mappaselleng. Iya tu anak makkunraie lebih bahaya sitongenna narekko de nipaselleng dibandingkan anak laki-laki. Karena ujung kelamin wanita itu kalau tidak dilepas itu ujungnya, itulah yang kena hiperseks. Tidak bisa menahan itu. Makanya dilepas itu ujungnya, itu fungsinya. Jadi hati-hati ki itu untuk anak perempuan. Itu luar biasa manfaatnya itu. Itu mappasellengnge ko anak makkunrai. Iya. Yo pokok roane kan manessa, membersihkan itu. Iya. Pak, iya tu khitan makanja tu ko massamangi akikah. Tapi depa nirulle di perrat to. Pitungngesso jajinna nanae naisunna. Padahal itu yang paling bagus. Cuma dia barani te, sekarang sudah ada alat yang bisa itu. Pakai laser ya. Sudah ada. Iya, ada yang alat sekarang itu. Setunganna cuma anu, banyak yang tidak mampu, depa nullei. Iya. Kemudian, iya maneng naonna nasitonra, engka melli passero, engka makkeda iya ko tapaulna, sero-seroni pangkaukeng makanja'e mujamai. Passero, bettuangenna tamba-tambai ni mala madeceng mua, Pak, iya ko pada mui jama-jamamu tau dolo sibe taung itu kan tau bangkerro. Iya. Itu kan. Iyaro pattapie, makkeda attapi-tapianni yasengnge pattapi tu ya biar roppona. Bettuangenna abbiani pangkaukemmu masalae mutaroi makanja, attapi-tapianni. Nah, iyaro passerringnge makkeda mappepaccing, bettuangenna serri-serrini jamu. Umpaddei mabela, engka makkoro. Engka biasa uruntu buku kecil itu. Itu dari Jawa. Itu dua bahasa, ada Arab Pegon, ada bahasa Indonesianya. Makkeda iya tu passerringnge nallie 10 Muharram, tapi ini tidak bisa menjadi anu. Cuma ini ilmu ini. Ini bukan hadis, tapi itu pengamalan para orang tua dulu. Iya tu passerringnge nallie ko 10 Muharram, de meto tu napake. Nalemmi paku nappakuang yokku yolona pintunna, nappa nagattung. Mepi matinro, nappa nala iyaro passerringnge nagilingngi. Naponriase i gemme'na. Yako passerri didi, naponriase i didinna. Jadi, makorona wasengnge makkeda, iyako namelli passerri tu, napasanremi okko pintue. Makkeda iyako engka tau, engka pangeng menreki bolana. Nappai makkalejja okko tu addengnge naseddinni. Iya tosi tu passero'e, de to napake. Mepi matinro, nappa napacuru okko akan sada bempana. Iye, supaya iya tu tauwe de nanrei paremma. Iye. Termasuk santet. Iya, jadi iyaro, iya tosi tu pattapie, sibawa tu sajie, iya ko engka anak nasubbu kalimpau. Iya tu nabampa. Jadi itu yang orang-orang dulu mengambil barakahnya 10 Muharram, melli ala makkoro, memang untuk barakahnya to ngami. Jaji tania pattapie makanja, tania. Tania to passero e makanja, tania. Tania passering, passering, pada-pada mana mau passering. Cuma karena dia membelinya pada 10 Muharram, barakahnya itu yang diharapkan. Makkiro. Sitonganna tania iyaro bapak, namo sitonganna ko meki lo lettu makanja tero 10 Muharram. Meloki mappammula jama-jamang, mabbalu-balu maga, lette bola baru 10 Muharram. Makanja. Iye, meki buka usaha, makanja. Iyaro 10-na Muharram, alliki waju-waju ko 10-na Muharram nipake massempajang, makanja. Tenna iyaro bang makkeda aga ko mai. Nasaba sesuatu yang dibeli pada waktu yang baik itu diniatkan untuk barakahnya. Makkiro. Iya aja takkeda passero'na makanja tania, passabarenna mi okko 10-na Muharram, berarti barakahnya di situ. Pada ko Jumai, magi sempajangnge ko Jumai, salawa'e ko wenni Jumai, karena malamnya memang yang istimewa. Massalawa'ki wenni Kamisi, pada-pada mui salawa, tapi karena dia khususia. Makkiro. Jadi tapahangi jolo, ha? De na sembarang tu. Jadi engka karena tempat, engka karena waktu, engka karena keadaan, sehingga sesuatu itu diistimewakan. Makkuye. Bahayami tu ko sala-salangi bate pahangi. Makkeda iyaro passero'e passalama'ka, salani tu. Iye, de na cocok. Sala-salangi. Tapi barakahnya 10 Muharram, iya liaro gagae. Makkeda muda bana saba iya esso 10-na Muharrangnge. Onroanni passalama Nabi, esso makanja. wettu makanja, to melli agaga. Mudah-mudahan karena makanjana iya ke wettuewe, naccori nangka barakka'na agaga welliewe. Makkiro, itu doa. Iya. Pada ko tollo Makkah, mega tau melli ko Makkah, aga sana nalli, sujada, na make gai balu ko Juppandang. Itu, de na pada, karena barakahnya dia membeli di tanah haram. De barakka'na mi nalallu. Iya ko sujada, namo sujada manipi, ko moko komi makkanalli. Itu, iya. Na iya ko meki melli oleh-oleh, maka ega ko Pasar Butung. Iya talakkoro, de na tasilada, de na naonri bagasi. Iya, engka lalo jamaah haji. Tellungesso melo nangka massuro memang ni barang okoro, kada ko peki memang nyoko tu. Ini barakka'na. Iya, makkitu. Jadi, yasengnge barakka aja itu ada nilai-nilai spiritual di dalamnya. Iya. Wajujue, nyana tu nangka, makkada wajujue ipake massempajang. Kongka baju-baju bunga iyal diteppai pake massempajang. Barakka'na. Iya, iya, makkitu. Jadi, ero na bercampur itafaul menjadi doa, kemudian yang kedua karena memang keadaannya yang menyebabkan di waktu itu diistimewakan. Iya. Sisapi pakkoling, iyanatu namega tau, Pak, makkeda, pakkutana tama, makkeda, iya ko uleng saja, uleng enneng. Iya ko uleng enneng ina to mattaneng, iya ko iduppa iya tu matu, aga senna, de nanre manyameng-nyameng, nanre mi masussa. Anu mi iyatu, Pak, makkeda tulang enneng manenneng. Itu akhirnya, iya namoro nak wasa kada so salah-salah. Itu, iya mana itu nasa ulang enneng manenneng. Iya ko matana ko ulang enneng. Manenneng ko tu mate tu kayak. Tidak. Kalau saya, okkoni tu nangka dasarna agamata. Agamata malingi dasar. Setiap yang kau mau lakukan, istiharakan. Apa dena pada-pada mana lete dalle'na tauwe. Engka tau assoewe lete dalle'na makanja, idi assoe de gaga. Baja pi nappa engka lete dalle'ta makanja. Ite gare pammengnge, sigande lao mammeng. Siddi laleng nakkaduai, pada-pada maddempa, iya mato pappanre bale nano, ciddi tuli maggetta, ciddi tuli takkajanna. Pada-pada jamanna, pada-pada dena pada maggetta. Makko itu yasengnge dalle. Jadi istiharakan. Jadi tidak mungkin semua orang sama. Pada mi passarang wale'e, aja titana te mawale, mawale tokki. De kamata sicoco idi, bettuanna de nokoro lete dalle'ta. Jaji sholat istihara ki jolo, iya ko makanja ni engkana patunjuk makkeda, macenning atitta, bismillah ni, nasaba okko itu lete dalle'ta. Iya na mega idi toko kampongnge, mabbalu apa ngete, mangapa maneng, bangkerro iya alena. Iya, mabbarelle ite, mabborelle maneng. Di nakko. Jaji dena pada mana lete dalle'e. Masing-masing Allah tempatkan rezeki itu dengan orangnya masing-masing. Iya. Jaji dena pada. Engka tu tau, Pak, mabbalu-balu beppa mi na madeceng. Engka to tu tau maddara-dara na madeceng. Engka to tu tau de to nanu. Biasa ita masing-masing ada jalur rezekinya. Iya. Majjai mi na madeceng, makkeda ko mappamula majjai. Aja to kaciu-ciu maneng. Mengapa kita mabbalu apa maneng? Oh, mappamula. De gata rala. Gitu. Iya kan? Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang bisa kita petik. Jadi apa tala? Mappuasa, massidekka, tambai balancana baineta, makanja pada malam 10 Muharram ibadah yang dilakukan empat. Nomoro siddi tabaca Qul Huwallahu akkasisebbu, ko tullei. Qul Huwallahu, mata masela. Qul Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ko tulle baca sisebbu, sisebbu. Assempajang sunna tasebbeki patanrakang. Ko tullei. Sempajang sunna tasebbeki. Nappa ala istighfar, tellu istighfar tala. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kemudian yang ketiga, sayyidul istighfar. Namo akka 11 mi tabaca. Iya, iyanaro amalan tapigau. Ko wenni 10-na Muharram, malam 10 Muharram. Iya. Jadi, di bapak-bapak ya banna roti ngerang ciddi, tatambai balancana baineta. Iyanaro maciddi tengerang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.